Kementerian Pertahanan Rusia merilis rekaman di Telegram pada Sabtu 10 Maret 2023 yang memperlihatkan kerja tempur pasukan lintas udara. Kelompok militer Ukraina terdeteksi saat mencoba bergerak maju di dekat posisi militer Rusia. Dalam keterangan unggahan disebutkan di hutan dekat posisi pasukan terjun payung, informasi diterima di pos pengamatan bahwa sekelompok tentara bersenjata Ukraina sedang mendekati lokasi unit. Kemudian diputuskan untuk menghancurkan tentara Ukraina dengan peluncur granat dan senjata kecil. Akibat kerusakan api yang ditimbulkan, musuh mengurungkan niatnya dan buru-buru mundur, sementara kehilangan beberapa orang tewas dan luka-luka, klaim militer Rusia. Sekarang unit angkatan bersenjata Ukraina telah terlempar ke jarak hingga setengah kilometer. Pasukan Rusia disebut menyerang dengan akurat. Mereka bekerja dari kaliber yang berbeda, termasuk dari sistem artileri anti pesawat S-60-57mm yang dipasang pada kendaraan Ural 4320. Наблюдая движение противника шестого ориентира до 3 человек наверх. Нами, за нами и вот по всему лесу их позиции в ряд стояли. Мы их недавно выбили, собственно, потерь при прорыве не понесли. Первое время мы зашли, они еще не знали, кто здесь. Огрызались, полный рост ходили, наглели, орали, всякие непристойности. Ну а когда мы сюда пришли и пару дней что к чему узнали, разведали обстановку, уже начали кошмарить их, уже высовываться перестали. Трижды у них объявляли эвакуацию, выносили своих раненых, убитых. Некоторых нам удалось отбить. Взяли военнопленного, также требовали из эвакуации. Это сейчас наша артиллерия бьет по позициям, на которые отступили украинские войска. Сейчас их отогнали где-то на полкилометра. Terima kasih sudah nonton. Jangan lupa like, subscribe, dan share ya.